Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tau muaj cov phooj ywg tsis paub mas muab video los yog muab ub no nyob cov Gmail ib tug xa rau ib tug ntawd. Yog li ntawd kuv ua qhov video no qhia tseem ceeb qhia rau yog tsis tau paub, no yog los siv xov tooj ib yam nkaus thiab. Thaum uas leej twg xa Gmail xa yam khoom dab tsi tuaj rau nej lawm, nws yog yam hnyav, xa tsis tau YouTube, Facebook, ces nej mus li no, mus ntawm lub Gmail no, qhov ntawm no yog yus ib txwm muab yus tus Gmail coj ntawd rau hauv yus lub xov tooj lawm. Yog nej tsis tau muab ces nej mus li no tsis tau thiab na. Ces mus kiag ntawm lub no, lub Gmail no. Ces pib xam cov no yog cov luag xa tuaj na, luag xa tuaj ces nyob hauv no na. Ces koj mus teg ntawm no, nws ua no no, feem ntau peb xa ua WinRAR, WinRAR no ces nws thiaj sib thiaj yooj yim na. Ces koj nias ib teg rau ntawm lub no, ces thaum tshwm nram no ces ntaus ib teg rau lub tsho no. Ces thaum los tau li no lawm, li no ces ntaus ib teg rau lub hauv kheev nqis tau no, lub no, lub no, ntaus ib teg lub no ces nws los rau hauv lawm ces kuv tsis yuav, ces kuv tsis yuav ces ua li no xwb ces kuv mus ntawm tom zaj kuv xa, nyuam qhuav xa. Kuv nyuam qhuav xa ib zaj no ces tus phooj ywg no nws tsis paub yuav muab li cas no, ces no, ces nej ua kuv na, kuv xa mus na, ces nkauj video na, poob siab saum taw roob, MP4, MP3 na. Ces los li no, txog rau hauv no lawm, ces nws muaj li no, poob siab saum taw roob MP4. Ces ho nyob hauv no ces kuv sau tias koj muab mus tso YouTube tau, ces koj tau ib teg rau lub no thiab no. Ces rov tshwm no koj ntaus lub tsho no, nws zoo nkaus ib yam nkaus ntawm luag xa tuaj yus thiab. Txog no koj tso saib, tso tsis tso saib ces koj tau ib teg lub hauv kheev nqis tau saum no lub no ne. Ces nws tab tom nug hais tias puas muab los, koj tias muab no, tau teg lub vấn tải xuống no, tau teg lub no thiab na. Tias đăng tải xuống no mas, ces nws tab tom nqis los ne, nws tab tom nqis los. Ces thaum twg nws nqis tau tag tso, nws tab tom nqis los, nqis tag ces yus mam ho mus nrhiav na. Ces koj muab ces muab li no xwb nws yooj yim. Ces qhia rau nej sawv daws tau paub siv thiab. Siv xov tooj los tau ib yam nkaus cov peb cov uas kov kov xov tooj, kov kov máy vi tính heev, máy computer heev na ces feem ntau peb paub ua lawm na. Tab sis tshuav nej cov uas tsis tshua tau kov, tseem ceeb yog nej cov poj niam na, ces nej ho tsis tshua tau kov heev thiab, ces nej ho tsis paub muab. Ces qhov no kuv xav rau qhov no, tso saib los tso tau li na tam sim no. Tab nws tab tom muab los na, tsis tau tau na, nej tej zaum yuav ntev zog. Tso saib no los tau li. Ces tsis tso kom nws internet muaj zog me ntsis, nws thiaj los tau sai na. Tej zaum ntev dhau ces kuv muab nres, muab nres ib pliag mam rov qab thaij dua ntxiv, yog ntev ntev nej laj tis saib thiab na. Li ntawd tos ib pliag, kuv muab txiav mus lawm. Nyob zoo, ces twb tải tau lawm. Tải tau lawm peb mus tshawb saib, ua no saib puas nyob no. Twb tải tau nyob hauv no ne. xwb. No ces twb tais tau lawm, ces tais ces tais li no xwb. Nws zoo mus li no xwb ces koj tais rau no ces nej mus saib qhov video kuv tais kuv mus tso YouTube na, nej los saib qhov ntawd na. Nyob zoo.